fungo lonyasa chonchi ndili kuchokeraso kuti kapena ndaponda nyasi zina zake mwina atu nkutheka ndi kununkha ndina amene unateno mkango okha mu nkhalango ukuyenda tsiku lina. Mkango unali mmastress ochuluka nati cha mtundu wanji mfumu ya nkhalango izununkha moyipa chotene. Changu anayitana nyani anali chifupi naye nati, iwe nyani tabwera kuno undiuze zoona zokha thupi langali likununkha kwambiri eti. Apa nyani anadziwa kuti funso ilili ndi funso lopsa zedi kuti ayankhe, ndipo poti nyani ndi nyani anamwetulira moopa nati konunkha mukulankhuliranje zimenezo bwana? Inu mukununkhira bwino zedi ngati maluwa a perfume moti ponse mukudusa nkhalangomu nyama zina zikuchita kukoka mpweya kanayi kuti kununkhira kwanu kuwapeze. Mkango unayandikira pafupi ndi nyani nati, tsono wayamba kupanga nane majokes si choncho? Hayi ndikulumbira ndizoona, anateno nyani akufuna kuzipulumusa. Koma pompo mkango unakuwa nati ndimadana ndikuyamikiridwa kwa chinyengo ine, ndipo anamupha nyani uja pompo. Pafupi ndi pamene papa panalinso gwape yemwe ankaona zonsezi mwachinsisi, ndipo gwape amene yuyu anazinong'oneza yekha nati kukometsera kwambiri ndikoopsa ndaona apapa zomwe zachitikazi. Ndipo ali mkati moganiza mkango unamuyitana, iwe ndiye unene chilungamo chenicheni, ine ndimanunkha apa gwape tukuta kuno kuganiza kuti nyani waphedwa kamba kokamba mabodza, ine ndikanama kwanganso kwatha. Anakoka mpweya nati, bwana mkango poti mwafuna kudziwa inutu bwana mukununkha koopsa kuja koti even uzuzu kukuyandikirani ukumakomoka palibe nyama ingakuyandikireni iniyo bwana. Olo ineyo apapa ndikulimba mtima kokhako komwe kukundiyimisa chifupi ndi ineyo. After kulankhula izizi panali chete, ndipo nkhope ya mkango inasintha nati, ungayinyoze mfumu yako chotene? Koma mfumu mesa mwati ndikuuzeni chilungamo. Too late. Pompo nayenso anaphedwa. Koma pafupi ndi pamene ponso panali nkhandwe yomwe nayo inkaonerera mwanseri, ndipo nkhandweyi inali yomwe yapanga kale understand situation inali pamalopo. Nyani waphedwa ndi bodza, gwape waphedwa kamba kachilungamo. Ili tusifunso chabe koma machera. Mkango unayitana nkhandwe nati, kamba zoona zake ndimanunkha moyipa ine. Nkhandwe anagwira mphuno zake nati, olemekezeka bwana mkango, ndikanakonda ndikanakuyankhani funso lanulo, koma chimfine chandipanikiza ine kuchokera masiku apitawo. Eti sindikumva zoti mukununkha kapena ayi, olo chokudya chimene choti ndidye ineyo ndikungodya poti ndikuchidziwa kale kuti ndi chokudya chakuti. Mkango unamuyang'ana kenako nati okay chabwino pita. Ndipo nkhandwe inapulumuka mwa mtundu otelewu. Phunziro langa mu nkhani moyowu ulinso chimozimozi. Anthu ena samafunikira kuwauza chilungamo, amadana nacho. Ena samafunanso kuwanamiza, amadana nazo. Amangofuna mayankho okhawo oti awapangise iwo kumva bwino. Kuchuluka kusova za anthu dziwani even zoona zimasandukanso very dangerous. Tsono tukukhala ndi nzeru sikumangobwebwetuka zina zili zonse, koma kudziwa poyenera kulankhula, koyenera kulankhula, oyenerera kuwayankhula kapena kukhala chete kumene lankhulani pang'ono. Nzerunso zimakula kwambiri. Dziwani chidebe cholongolola nthawi zonse chimakhala chopanda kanthu mkati mwake. Chimozimozi munthu ongobwebwetuka amakhalanso opanda nzeru. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.